Noch klingt die Glocke des Klassenzimmers in meinen Ohren. La douceur du soleil faisait fleurir nos visages de jeunesse. Wir saßen einst am selben Fenster, wohlbekannt. Sah grüne Blätter und der Herbstwinde. Wir aber ziehen nun an jenen breiten Rhein. Nach Göttingen, Heidelberg, zur alten Lehre. Dort, wo Kants Geist im Schwarzwaldrat so ein. Schreibt jeder weiter sein Kapitel, so wie er. Et moi, j'irai vers l'aube, sur la rive gauche, marchant sur les pavés vivants du quartier latin. J'y boirai l'âme du café, mêlée au rire, passion et nuit trop longue. Je borderai Voltaire en bandoulière, compagnon fidèle des chemins sans fin. Unsere Schule, du, unser Hafen, wo wir starten. Jede Stufe kennt unser Hirn, unser Warten. Der Dampf der Mensa macht die Scheiben blind. Les nuits passées à parler au dortoir brillaient davantage que le ciel étoilé. Liebe Lehrerin, Ihr Fingerzeig lässt jeden Bildschirm erstarren. Tasten klicken bei Nacht, wie Sterne, die ins Fenster fallen. Wir blättern das Buch bis zum letzten Kapitel um. Doch deine Stimme hallt nach lang auf dem Gang und summt. Loin d'être un adieu, c'est une autre manière de grandir. Semblable à la crâne légère du pissenlit que le vent emporte jusqu'aux montagnes lointaines. Nos langues se répandaient dans une symphonie presque céleste, et nos différences naissaient une harmonie que rien n'effacera. Come, let us brave our reluctance into light to guide our way. And turn our gratitude into the strengths that make us smile. From this moment on, the world is our arena. Yet the moon of our homeland will always shine upon our hearts. Herzlichen Glückwunsch zum Abschluss. Je suis heureuse d'avoir fini mes études au lycée. Happy graduation!